Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иааира зегьы ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшын. Ҳџьынџьуаа рхылҵышьҭрақәа рхаҭарнакцәа рҭоурыхтә ԥсадгьыл раԥхьаӡа акәны иаҭааит. Мчыбжьык иалагӡан дара ҳтәыла еиуеиԥшым аҭоурыхтә ҭыԥқәа дырбан. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ари апроект мҩаԥнагоит 2018 шықәса раахыс. Ахәыҷқәа хеетапла ишан раԥхьа Ҭырқәтәыла, аҩбатәи Северный Кавкази, ҳахәыҷқәа, иара ҳгруппаҿы 15-ҩык ҳахәыҷқәа ауп. 15-ҩык Аԥсны иқәынхо ҳахәыҷқәа ауп. Уажәы Германиа 10-ҩык ыҟоуп, уаҳа иҟоу Ҭырқәтәылатәи 60-ҩык ыҟоуп. Еизакны 95 угозар, исымаз абри амз иҟаз, 65 уаа ыҟоуп. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынбеи алагер ахьышьҭраҿы зыԥсы зшьо аҿар иреиԥылара гәаартыла имҩаԥысит. Ҳара ҳзы гәахәароуп шәыԥсадгьыл шәахьаҭааз, ҳаԥсуара, ҳҵас, ҳқьабз, ҳкультура, ҳҭоурых ахьшәныруа. Даара угәы иахәаратәы иҟоуп иахьа шәара шәыԥсшьара мшқәа шәҭоурыхтә ԥсадгьыл аҿы иахьымҩаԥыжәго, иҳәеит Аԥсны Ахада. Ҳара ҳаԥсуа культура, традициа, ҳныҟәгашьа, аԥсуара, абарҭ ҭоурыхла ҳара ажәлар ҳасабала ҳаиҿызкаауаз, ҳазхьчоз атрадициақәа даҽазныкгьы шәазыхынҳәыр ҳҭахуп. Ҵыԥх ҳанеиқәшәоз аҳәара ҟасҵеит репатриациа ахантәаҩы ишҟа, иколлегацәа рышҟа, ас еиԥш иҟоу ҳара ҳашьцәа хәыҷқәа, ҳҿар анаауо, ирыланхаларц ара ииз, иааӡаз, избан акәзар, ицхыраагӡоуп ҳәа сгәы иаанагоит, абас еиԥш аимадара ҟалар. Абас ауп агәыбылрагьы шыҟало, аԥеиԥшгьы аицызхәыцра аамҭа алшара аншәоу. Иахьа зхы иақәиҭу ихьыԥшыму аҳәынҭқарраҿы ҳанхарц азы зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз рацәаҩуп, урҭ рыхьӡ акамыршәразы ԥхьаҟа ҳцалароуп. Аԥеиԥш бзиа шаҳзыԥшу здыруеит, иҳәеит Аԥсны Ахада. Алагер аиҿкаара машәыршақә иҟамлеит, ҳара аимадара ҳабжьазароуп, аҿар шәыԥсадгьыл агәыбылра шәыркразы иҟаҵоу шьаҿоуп, аԥхьаҟа иацаҳҵалоит ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны Ахада. Ҳҳәынҭқарра хәыҷы аҿиара аамҭа ианықәгыло, еиуеиԥшым ауадаҩрақәа ацуп. Ара иҟоу аҿар рацәа ирбазар акәхап, уажәы Европа атәыла ҿацәқәа рҟны еиԥш, Ҭырқәтәыла еиԥш, зегьы ԥшӡаны, зегьы еиҿкааны иҳамамзаргьы, уи зыхҟьо иуадаҩыз аҭоурых, ҳазнысыз аибашьра, ҳара ҳажәлар маҷны, ажәлар знысыз аибашьра ду иахҟьаны, иара аекономикаҿ иарагьы хәыҷык ихьысҳахеит. Уи иаҵанакӡом ҳҳәынҭқарра ашьапақәыргылараҿы ҳара гәкажьрак ааҳарԥшуеит ҳәа. Хымԥада ус акәӡам, ҳара иҳалшо зегьы ҟаҳҵоит ҳҳәынҭқарра ашьапақәыргыларазы. Аиԥылара иалахәыз ирыман алшара аҳәынҭқарра ахада азҵаарақәа иҭара. Адиаспора дшырзыҟоу азҵаара аҭак ҟаҵо атәыла ахада иҳәеит. Ҳара ҳдиаспора инарыгӡо аус даара иҳаракуп, пату ақәаҳҵоит. Ҳдиаспора рхаҭарнакцәа, сара акультура аминистрраҿы аус анызуаз инаркны аамҭазы акыр аимадара ҳабжьоуп. Иахьа иҟоуп аҩызцәа, сықәлацәа, Ҭырқәтәыла инхо, Европа атәыла ҿацәқәа рҿы инхо адиаспора ахаҭарнакцәа, сшьа иалҵыз, сда иалҵыз, игәакьацәоу, сара ҳаҭыр зқәысҵо уааны иҟоуп. Насгьы ари иара хатә ҭоурыхкгьы, сара сҭаацәа рҭоурыхкгьы ыҟоуп, ишәзеиҭасҳәар сҭахуп. Абарҭ аамҭақәа аныҟаз ҳажәлар аиҳараӡак амшын нырцә ианцоз аамҭазы сара сабду иаб, уигьы иҭаацәа аҵанакит. Ҩыџьа ахшара иман, ихшара, иҭаацәа иманы, иԥшәмаԥҳәыс иманы, амшын аҿықәаҿы, аԥшаҳәаҿы илеигеит, иааныжьны дхынҳәит, иуардын иманы, егьырҭ иҭаацәа, иан, иашьцәа леигап ҳәа. Уи акыр бжьан, уажәы Гәдоуҭа аԥшаҳәеи Аҷандара ақыҭеи аамҭала ԥыҭк ықәхон. Дгьежьны даанӡа иара иԥшәмаԥҳәыси ҩыџьа ихәыҷқәеи аӷба иақәыртәаны амшын нырцә ихыргахьан. Уи аамышьҭахь дара зымцаӡеит, аҩныҟа игьежьит. Абыржәы сара ишыҟоу шәасҳәоит. Ҳара ҳашьцәа, ҳдиаспора рхаҭарнакцәа, ҳрепатриантцәа рыла сынхыԥшыло, сгәы иаанагоит абри дара ҳҭаацәа иалҵыз, мшын нырцә иагаз, ирхылҵыз роума ҳәа абас сахәаԥшылоит. Убри азыҳәан ҳара ҭаацәа ыҟаӡам изхьымсыз абри ахьаа ду. Азҵаарақәа еиуеиԥшымызт, иҟан иазҵаауаз 10 шықәса рышьҭахь аҳәынҭқарраҿы иара амҩа шибо атәы, иҟан изҳәоз ас еиԥш аиԥыларақәа реиҿкаара шаҭаху, Ҭырқәтәыла иқәынхо аԥсуаа рхатәы бызшәа дырҵаразы шьаҿақәас иҟаҵатәу ҳәа. Аԥсны Ахада иҳәеит ари азҵаараҿы адгылара шыҟаҵахо, ҳара ҳазхәыцроуп уи шеиҿаҳкааша ҳәа азгәеиҭеит Бадра Гәынба. Сара иашоуп ҳәа изысԥхьаӡоит, ас еиԥш аус аицура ҳаналацәажәо, ҳара ҳдиаспора рхаҭарнакцәа, аҿаррацәа, Аԥсны аҳәынҭқарратә университет алшара змоу, измамгьы ацхыраара раҳҭарц алшара ҳамоуп аҳәынҭқар ахьӡала Аԥсны аԥсуа бызшәа аҵаразы иаҭаар. Уи иахәҭоу ара рыҟазаара, рныҟәгара аҳәынҭқарра ахахьы иагаратәы иҟоуп, егьыҟаҳҵоит. Нас дара аҷкәынцәа аҩныҟа игьежьны аԥсуа бызшәа ҳдиаспора рҿгьы арызнагара, адырҵара азҵаарақәа иаҳа ирзыманшәалахарц азы. Ҳаицызхәыцп, ажәалагалақәа ҟашәҵы, ҳарҭ хымԥада ахаҵгылара азаҳбоит. Ҭырқәтәылантәи иааз аҿар рҟынтә иҟаҵан ажәалагала алагер ахьышьҭра Ҭырқәтәылаҟа агара, дара уаҟа ишынхо рҩызцәа дырбаразы. Бадра Гәынба ари ахшыҩҵак игәаԥхеит, адгылара шаиҭо азы иақәиргәыӷит. Зныкымкәа Ҭырқәтәыла снеихьеит, избахьеит, ҳрылсхьеит ақыҭақәа, ҳауаажәлар, ҳаԥсуаажәлар хықәынхо, избоит еиқәырханы иҟоу атрадициақәа, исҭахуп убарҭ атрадициақәа ҳара ҳҿаргьы ирбарц азыҳәан. Хымԥада ишәҳәаз, азҵаара иқәиргылаз иашоуп ҳәа иазысԥхьаӡоит, агәыбылрагьы унаркот, абас еизыҟоу аҭаацәа, аԥсуа ҭаацәа Ҭырқәтәыла иқәынхо рҟны аанкылара. Аиԥылара иалахәыз ҭабуп ахырҳәаауан ирзыҟаҵаз ахаҵгыларазы, ирҳәон иахьыҟазаалакгьы рыԥсадгьыл ргәы ишҭоу, рыҩныҟақәа рахь ихынҳәыргьы аимадара шыдмырӡуа. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.